Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Chungsana khopi nomtah a chun. Ahile, mipite ho, taona nei ute, kiging ute. Pakai hingjing ka Pathen, tahsan chate ho kang kondoh nau le, ka kinungle kit nau, ka Pathen nahi jeh in namin ka thangvah in kahi. Tuni nikho a, chapau, naopau, Paoneo, leiset tahsa hinkho abei tah jeh in, tuni hin, ama thotol lopna kan nei diu ahin, sah le langa, hung kikhom u le nao, angailu chengse toh kilom tah a kanop diu hin, Pathen hiche kin a kakimanchah nau ahin. Pa, nangma lhagao in neiumpi uvin, eisuboi thei ho, lungkham lunggimna thei ho jouse toh hung lelgam den tah neikhen uva, Pakai, kaphat sung uva hi, nangma lhagao in neiumpi uva, vaihom ahin, kin thempu ahin, dohkhang a hung tou mipite kabonchauvin nangman neihin mang bol theina le nathahatna ngaichan. Tu phat kakipet kon hin, kaphat ho hin, keima ho hin, nakhut a lhang Pu Nazareth Jesu mina kahung tao hi. Amen. Iche tauvin tuin lemna thusei ding. Nu Hoinu Haokip, a u nu, mi u nu. He. Tu Nu Hoinu na phat. Ka naopa ngailutna jal a hung kikhom sopi u le nao, nu le pa, pi le pu, nabonchauvin chibai kabol soh kei pouvin. Ngailutna nabonchauvin chibai kahin bol soh kei uve. Ipi ham kasei a, ipi ham kapat ham sei ding kangaito le, sei ding jong imacha kahepoi. Kalungthim hi angol tabang in ka um in ahi. Tunin, go le dai kai jong le, khosung mite, gamsung mite, area mite ho jouse, kaho insung ngailutna jal a genthei tah a nahung jeh uvin, nangho jouse jal in Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Keiho itobang hi um kha be lou. Kanao hi date 22 langa hinkho na bei ahitan, ahinla tunin, chulai muna ama lungdamsa polut thei a ahung um a, ahin boipi KKL lang hihen lang, KSO hen lang, koi hijongle aloi apai khanglai te ho, ama sanga ahin boipi ho, achunga hung kisalel ho jouse jong nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Langa mo a um in jong, khosung mite hihen lang, aloi apai ho hijongle genthei thei a naga vel uva, naga loupi uva, naga umpi na ho, naboipi na ho hi ka le loupi kasa mama jengin. Keiho insunga dingin nathilpha bolna ho le athuhna ding imacha umpon ahi. Hichun nathilpha bol ho Pa Pathen in phattheina boh soh kei ding uvin kahung taovin ahi. Chuteng le keiho hi, kei jong in a ka um pon, kei jong Moreh a kanu ka umpi in. Ahile, hiche thu, kanaopa umlou thu kaja chun, nilhum kei in, ti sei ding ham, kati kithing in, kilom mo kasa behseh in. Amasa penpen in kanao Lamkhu hin, in phone, Paoneo aboi te, ati. Ipi ti boi ham, kati. Chomkhat jouvin, aum tapoi, ati le. Kei jong aumna ji jang jong kathei poi. Sun nilhum kei in. Tichun sopi u le nao mun chom chom a um ho jong koimacha jong atahsan poi. Ka thujah hi ahi hinam ti kei in hadoh uvin. Mi khat toh kakihou kah chun mi thum le li in in phone in. Kei jong Ahi chu mi khat toh kihou jou phat le, ti chun khat ka call ta chu, sun nilhum kei a hita chu hinkho ka man jing ahi. Ka ngaito a kahi le, kei jong kilom mo kasan, phone ka vetna, alim ho, athusei ho, ka vetna kahi ji le, ka pum tahsan thei pon ahi. Ahinla, kitahsan ngol hih jongle, tunin alungdamsa ahung lhungin, atahsa mel, akimu ahi. Ka ngaito le tunin. Hung kikhom mi hijat pi tulai a ham kati le mi tampi. Keiho insung nga ding kilom tapon ahi. Hichun imacha hi hih jong uleng. Te area miten eikhohsah nau te jingin ahi. Tunia si nabonchauvin Pathen in phatthei naboh uhen. Thu tamtah sei ding kati jongle. Jong chu, agoju meikai toh hung kinon tin, kiphatlamna in kanei jin. Hoilang lang mun tin gam tin naloi apai ho, angailut ho jouse, naloi pau nagol Pathen in phatthei naboh un tin nangho jong damsel uvin lang. Hiuvin ti hi keiman imacha keiho insunga dingin, kei a dingin athe Pathen in ajat jat in phatthei naboh uhen ti hi, kaseidoh lou tamtah um ding ahi, numei lunglhom sei keima, kanaopa chungchanga ahung kikhom mipite ho jouse, lemna thua achomtah ka Te mi u nu a konin i ngai tauvin aban phat nan chal kit utin. Nan, amasapen a dinga Village Authority phat ang hi ding ahin. Amaho ang kichai le chun aban an kiginpi ding uvin Authority te phat. Khonei hon jong pon khat kan khu deu hi. Hichu kan bol vai le kiho phat. Em bol ho nom na chi ba hung vil lang. Cheu ten le kichai de te. Phat aban chal kit, phat hi tuni hi thusei nom jong itam diu ahin katahsan. Tichu mi hetthei khat mi jeh a chu asei ding chu itam diu ahinla. Ahun toh hin kitoh a chu, khat. Tua hi insung mite phat hung hin tin chule tuna hi alou thei lou a. Khofida khat, houlimna anei diu hin chu abana hi tuni le neila kitin. Program a chong lou, chuchu hung kiben tu. Tuni kanao i Pakai Jesu Christa minin ngailutna salam. Tuni a kin thempu a eipanpiu Pakai a jana chang Reverend Jamkhothang Baite Gambih Pastor. Tuni a boina tamtah um jongle tuni a chi a hitobang phat lo dinga atonom a hung keihon jong ngailut vetsahnan paoneo mela kichen dingin pon khat ka u in hin silpeh dingin kan temin ahi. Na in, keiho ka pennau, ka puteu, aya, eihung peh u, ka pu u, Pu Hemang, ama jong chunga kipa thu kasei in, insung miten pao neo mit a kichin dingin pon lhah phat hin hopeh ing kate. Abanin, tunia naopa ngailut a hung kalson, Pakai a jana chang, Haolhacha Pastor ahin, Reverend ho ahin, abanin upa ho cheng jong, insung mite thalheng in tuni chikin ahin lemna kahin nei in. Chikin le mipi ho jouse tunia kan min phah lou ho jongle, chalai to ho jouse, ja um tah, officer ho jong aumin, amaho jouse le mipi ho jouse, tuni chikin a hung la ho jouse, nabonchau chunga hin kipa thu kan sei in ahi. Abanin, tuni hin ilah uva hin, eiho Churachandpur a dinga jong lamkai lenpen, Oipu jong ahung in, chikin le ama natohkhompi ho ISTV ahin, KFDC ti ho, aloi apai tamtah ho jong hi ahung in. Tuni hin amaho jong insung miten kipa thu kan sei in. Abanin aloi apai ho jouse le angailu ho jouse tunin chalai mun a hin hung kalson jiuvin kipa thu kan sei in. Abanin tunia kin thupi ibol theinau, khosung veng sunga, houbung ahin, chule khotol a haosate ahin, khomite ho jouse, tunia angailu a hung changse, gunui dainui a lungmong tah a tou theina dinga, phatecha hitobang eina sahpeh uva, lungmong sel ikhop thei jiuvin jong, khosung mite, houbung mite ho chunga hin kipa thu seilou kahin sei in, Pathen in abonchauvin phattheina boh tauhen ti hi, sappao kisei introduction ahin. Tuhin insunga, insung mite phat a kahung dindohna hi hin sei inge katin. Tuni hin kei hi, chulai hi ding ding chu kahi naipon. Ahivangin la kahung ding tan. Hiche hi kangaito le, lhaset jong aumin, chukit le vangse jong kakisah in, ahivangin tunia kanaopa Lungdamsa chunga kahoulim thei jeh jong hin avelin Pathen kathangvah in ahi. Tuhin keiho insunga hin kapateu chulai hin Pa Jilsei le kapa Jampao hi aum lhonin. Ipu ipa ten thusei le kotbing kalhah ti tobang khat in phat ahin, alou thei louvin tuni hin chulai a houlim ding tahtah chu hile, tuhin paoneo dingin apa te lah a neopen Pa Onjomang hi adam nalai in, Meitei gal jeh hin ama jong agaljamna hin, tunin ilah uva hung pang thei tapon. Abanin kapa neo, kapa Sochung ahin, ama hi tahsa damlou jeh hin ahung thei tapon ahile, kahung kihouvin, Tuni insunga mi upa ka u Ngamkho jong aumin. Ipi jongle tuni hin keiho cheng hi hiti boitah phat in nangin phat hin la tan e tia hi amaho jouse phalpina le amaho jouse ngansena chu kahung dingdoh ahin. Ngamkhopao hi amiput pa hi Songam ahin. Songam Ngamkhopao ahin. Apa hi umtalou, Semkholun Haokip ahin, anu hi Hatkholing Haokip ahin. Tunin ama biodata chu ivet a le saupi jih louvin hijongle program changlou jong aumin tin. Ama hin sopi pinpi numei nga aneiyin, sopi pinpi pasal ni aneiyin. Amin u chu abon aumtan, chulai hin apinpi lah a pasal atahpinpa, apinkhompi ama chunga Pa Ngamkho aumin. Tunin ilah uva hin ama jong aumin ahi. Chule apin numei nga ho lah hin, tuni hin atahpinnu vang hi ahung thei tapon, Kangpokpi a. Teu hi, ka palen teu hi, pasal thum apeng uvin. Atahpinpa hi kapa Onkhothang ahin. Anina pa hi kapa Semkholun ahin, athumna hi kapa Onjomang ahin. Kapa Semkholun hin chanu nga mama aneiyin, kapa Semkholun hin, kapa Onkhothang hin chanu nga aneiyin, chapa aneipon. Kapa Semkholun in ja kansei chu pasal thum le tuhin aneopen hin kapa Onjomang hin khat aneiyin. Hichun tun amaho apenna Ngam min pula hin Ngamkholen, Ngamkhopao, Ngamsanglen ahiuvin. Tuni hin Ngamkhopao aumtapon. Tuhin ama min pupa hi Ngamsanglen hi aumin. Phat chomcha kahung houlimna hintin. Paoneo hi isei ma bang uvin, biodata hin ivet a le ama adamkah sunga abol ho jouse hi kisei le phat sao intin, aman jong phat chomcha hinkho anei sung kah hin nampi a ding ahin, ISTV 2017 chun ahin bol in, abanin hiti hin hinkho ahin mang mangin, kaseidoh nom khat aumin. Ama hi insunga jong, ichan gam khat a hi, insung kin ho ahiloule, ipi jongle ama hi athase hilou, ipi jongle ama hi athase hilou. Ama hi ahin dan hi, iti ham Western style thema khu ahin. Eilou hi insung mi jong akihol khon, sopi u le nao jong kikhohsah in. Akhohsah da hipon, ama hi ti ham, tulai khangthah ho sei kisei le up to date in, update thim in aumin. Hijeh chun kangaito le tuni hin ahinkho hung beitan. Phat chomkhat ahin ama hi, khonung khat ahin insung hi ahin khohsah in, vai khonung khat ahin akhohsah teleng, keima Thingkangphai a kaum ahin, kanu hi tehse khat aumin. Ahung velin nini achongin tichun, vanbanin Shillong langa jong achen, chate ho khat ani Shillong langa kikoi ho jong avilin hitichun. Hitia akihet lou vanga hin, hitia hi hinkho hi, chomkhat anei ding hi alungthim ahet hintin. Mun jousea insung ho ahin vilin, kangaito nai le tuni hin, phat sot lou helin, insunga manthei hung hi a, athu hung kisei panpan le tuni hin idalha le uvin ahile kei hung sei ding hi kathei tapon. Hichun tuni hin kangaito le keimani jou le kanao Nenglam in jong phat chomcha houlimna anei din akigong intin. Aseina hin keimani kimutona hin kaseiyin, Boi eipoi. Hitia gollhang sottah hinkho naman ding hi kei jong phat sottah ji neilou kanamin. Ji kanei hin, kei jong hi kahung teh tan, chate ho hi sem ding kalung aboi e katin. Ji nei dingin kajol in ahile, thu chang khat chang asei pon ama hin. Hitichun kakikhen lhonin. Seima bang u chun, hiche phat lai khat hin ginchat lou peh khat a hung thi hi kangaito le kei jong kapona in imacha pi tho hih jongle. Hiti ho hi kangaitona le Paoneo hinkho umdan hi, hiti chu hin kaseima bangin, insunga jong akhoh dungjuia kaman vang u hin, hitia chu chan gam khat a hi kikiloi mat a, ahilouleh chan gam khat a hi athusim jong, alasim jong, a inchen a khosa jong hitia chu kivetup jou lou khat ahin. Chuchu tunin insung thudoh lai phat chomcha kahoulimna hin, pia kipan nam, pia kisai dem kahe tapon. Kathusei acheina hin, tuni alungdamsa kisei ni hin, chunga hin, insung thakela kahung din tah jeh hin, kanaopau hi kijen man lou, het man lou a thi jeh hin, kakihoulim man tapouvin. Loi le pai tamtah tah nei ahi jeh chun, ama hi thusei jong, akam jong ajangin, alung jong apilin. Yamkhat tia nuina sei le chun inei u chu kichai tan tin, alunghanna asei doh kha aum a. Hitia chu ngaidam theilal hinkho nanei jongle tunin, alungdamsa chunga hin, a upa hina in, aum kha tah le anei ho jouse chunga hin ngaidam kahin thumpi in, na ngaidam uvin lang. Abanin, kanao hin, keiho kihoupi man ahi talou jeh hin, adamkah sunga atoh athamna a, loi le pai lah ham, le akinaipi ham khat koma, sum le pai, le thil kiu hijongle ana lah a, alepi nailou. Lepi dinga alah a, alepi lou um a. Sum le pai akhoh jeh a athum a, alesah lou um a le tuni hin ikihou thei talou jeh u hin, u le nao koi tabang aum tah le, kei jong nei contact thei u hin, ka u Ngamkhou amin, ka Hoinu amin, kijamet a hutin, tuni hin chejong chu insung miten ana um kha tah le tunin kei jong sappao hung kisei pang de ka serious in kagel tho uvin. Hichu alou thei lou hin. Chu chu kijamet diu hin tin. Hichan chu hung hin tin insung thudol a hin. Kaseina hin. Alhinglou jong amin tin, avah jong amin tin, jongle kingaidam u tin. Tunia chalai kina kanaopa lungdamsa vuilimna hung kalson ho jouse avelin insung mite jouse thakhelin nachung uva kipa thu kaseiyin, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh tauhen, kakipah e. Masan hitabang phat pha eimusah uva Pathen kathangvah in, goljut noi hijongle mi tamtah angailu, himi hijat a um jeh in, kanao chunga apatna hung kisa lou ho jouse, lam chom cheh a pan hin lou ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, go noi mei noi a hitabang a gentheina jingkah jong chun go jun kipotdoh thei pon. Kanao hi kagel in ahile, hitabang a vangset ni, o, adammo beh jong chu, kijen man hijongle lungdam umdoh ding ahin. Kanao thusim hi themkhat hin sei kati, adang ho chu ka u in asei tan. Ama hi aneo a pat na ka naote hi phai a ka hung kikhou kha u hin gentheina hahsatna tamtah puma hung kikhou kha hin. Kei in boi, lekha hoitah in sim in lang service khat jihdohna di bol in insung kiledohna di kati nei le. Ama hi chi film langa hin alunglut in, ka kinah hon in. Ahivang chun ama lunglutna lampi ahi jeh chun, hiti chun ama lungdei in ana che tan. Ana che dungjui chun, aloi apai jong atam in, agol apai angailu jong atam in, ahahsatna gentheina hihen lang, alungdon alunggimna hijongle, aloi apai ho bouseh hilouvin, minu mipa tamtah hi mi jouse ngailutna changin, ama tabanga hi min angailut hi um behseh lou ding ahin, aloi apai ho kamu ji teng jongle kalai ana in. Masangin kanu athi hin, gal ahung um chun, Lamka langa che ding hin min kapeuvin keihon jong. Ahile Lamka lang chu gari ahung mong mong tapon ahile phai a akium nom lou jeh chun gari ahung masa pen pen tin, Kangpokpi chun akijon tan ahile. Akilhun phat chun akium den in ahung kipotdoh vah thei tapon. Ahile phat khat le chun Lamka lang kilhung nante tia chu kinem ahin. Kei jong hin, hiti chun kanao toh hin kakihou in. Ama hin agentheina hihen lang, akipana hihen lang, abol ding, atoh ding jongle, abona hi kei koma asei jin. Alhasetna, agentheina um teng jongle kajol jin. Lhisoh leuvin kajol jin, ahile ama hung in kasei angai jin. Kanao hin kagenthei ding jong anom pon. Chi film langa ahung lunglut hin director sim den ding hin mi lungsetna ahung changin Israel a pat hin, isopinu Solom Kipgen hin ama hin sponsor ahin bol in director hong ahin chai hin. Abei ni chun Israel a pat in jong phone in bol in ama hung chun, alunghempina, apohnatna ho jong ahin sei in. Hitabanga keiho insung min kasot jou louna chung uva hichan chan hin lhut. Sopinu Solomi Kipgen ama chunga jong, ama um hijongle kipa thu kahin sei in. Lam chom chom a, aloi apai tilkhouna thei thei ahin tilkhou ho chunga jong kipa thu avel in kasei kit in. Ama jong hi alunggel genthei ding ahi jeh chu, kajamdoh u chun, keiho hi Mahabali langa kajam uvin, imacha kakipohdoh pouvin, von khel jong kipohdoh lou ahin. Henge eiho chu milhing dom a kihi phat chun, kilhep ji jong, lungmon ji jong akihedoh amin iji cha toh akiboi le. Ama hin koti chu kagel le, athil jong khatcha kipohdoh lou, imacha kipohdoh lou. Chuchun, Palsema la kaum uvin, kagenthei diu adadan chu, mi apa ma jong chedoh theilou, aman aloi apai ho, neh thei ho, ahin polut sah jin. Bang le ol lam le na pol ten langa bu ahon jiuvin, pohsah jin, kanei jiuvin. Kanao hin kagenthei diu jong anom pon. Ahivangin keihon ama kithopina jou ding jong imacha kanei pouvin, ama jong hi alunglenna, akingaisetna jong tamtah um din, ajeh chu panpi ding neilou ahin, kakingailut lheh vang uva chu, mi jouse chu nam pat a kikalson doh ahi jeh chun, Kangpokpi la jong kaum bom uvin. Kangpokpi kalhun in jong ama aloi apai hon, bu bel, me bel, von ho, imama jouse hi ama loi hon in chop khompi uvin, in jong eiholpi uvin. Ama jal a hi tuni chan a hi kikalsong thei in, kanao hi kasuhmilna ding nikho jong aumpon. Kagel in hah kasa in, kapona in. Ahile, keihon hin, hapta masa chu hin, Lamka langa in mun ve a kahung ding kati le, anga lal lheh jeng in uva hin. Kache ni jong chun lampi a hin hoi, chomkhat jou le hoilai nan phah tam tin, chomkhat le hoilai nan phah tam tin. Kalhun di chu anga lal lheh jeng in. Kalhun in a hotel bolna chu nei umsah in. Jan khat kagen boi kei mun chom a, gena ding tamtah um in, katehpu neo te jong um in, jol te jong um in, Haokip veng ho mi tamtah um in, lal neo te jong um in. Hotel a hin mi kikoi tan boi kei mun chom a lhung e kati le anom pon. Ihinkho a sum kihol dinga nop tah a na um ding ahi tin. Tichun ikham in kachangseh in hotel a chun igesah in. Mercy toh kaum lhon in. Kanao hi kagel jin le, alhagao jong hin ahet ham tin jong kagel jin. Tichun, a birthday jong chu kamang uvin nilhah chun mi themkhat hin, Tichun ama jong hin, he u, che nai hih in, kihong kahung pohpi a kahung hi kilhon te tin. Nang nahung na ding aphat jong kisei thei lou a, ken iti kanga ham, kati in tichun Irai nia chu kache hin, ama jumsa kei ni in, chini jong chun jumsa kei ni jong chun adammo jing tabang a bei ding le tuni tabang nilhah pung 4 makhai jong hin phone in bol in kakihou hon in. Nalou ahi, ama hi, imacha jong, aman ana nei, anatna pen chu le pile case vang hi anei nei jeng hin, a pile case jong khu athoh lal phat le, asei jin. Kanao hi kagel in ahile, alunggel te ho kagel in. Akingaisih di dan ho kagel in, kanao hi ka it mong mong in. Atot uvin. Naochong ho, Sophia nu ho hung le na natohsah in, na u noptah in, abeisah in nalhunsah e tiu le. Ama hi in semdoh, in vedoh hin noptah a kaumsah ding ahi tin. Kanao hin, an semdoh jong ahin, thil jouse hi adet khan them in. Insung jong, chanu te ho jong angailu in, kapa neocha te ho jong. February la jong chun, an neh khom abolpeh in. Kanao hi kagel in ahile, asuhmil na ding nikho jong kanei pon, aloi apai ho ahin. Ahile ahung thi chun, kanu thi a koimacha kaum lou hi apona hin ama hin asei sei jeng in. Ahile kei jong chu lhanvil a hung ding katiu le, gal thu ahung boi kit phat chun kahung thei kit tapouvin. Ahile aman ban kanu umlou, kanu umlou a, achate kaumlou u chu banga pona. Ama hung thi chu koimacha kaumlou diu chu kagel le hah kasa val in. Kakap in khat koma katao in, bang le Jaminthang koma jong katao in, bang le KKL ho koma jong katao in, ila ka upa koma jong katao in, taona thei thei a katao in. Kanu umlou a, ban min chu banga pona, ama mulou a, ipi ti kakikhen diu ham. Nikoi pi tete min kan dal diu ahi kati in. Ahile, kakihou le le uvin ahile, hichun, in noppi uvin ahile, hiche chunga nopna eineipi ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, nahon in noppi lou leu chun tunia hi kanao mai jong kamu talou diu ahin. Aphat chu sautah dan a um vangin Dimapur langa kahung uvin, Dimapur langa pat in Silchar lang, Mizoram lang kan vel uvin. Nini le jani, jani a chu kahung lhun beh u ahin. Kagel in ahile kanao jong kipah in tin masanga keiho umlou a ana kivui hile chun keiho dinga jong chu hah ding ahin, tun vang aloi apai in angailutna hen lang, nu le pa in angailutna hen lang, mi jousen angailutna ho hi kamu nai le, ama um tahih jongle alung u thei a kaum jeh in kakipah in. Ama jong Kangpokpi a kaum sung u chun, Ngangam hi kho khat ahi jeh chun ama jong hin akhohsah in aboipin, athi masang jep chun, relief ma galjam hon 25 nga kimu ji te jong chu keiho hin kamu nai pouvin, ama chun amu in ahile keihon katot uvin. Nakho eiman in nangin namun keihon kamu hih uve kati uvin, tichun kakitot jiuvin. Kanao hin, naboncha kei uvin, nangailu soh kei uve, keiho bouseh eingailut u ahipoi ti chu kahin sei ahin, tua jong hi chulai a hotel a bol khu ama min a hi thil dang um talou hin, ISTV ho la um talou hin, tua hotel a bol khu suhjomna kinei ding ahin, ama ngailutna jal in jet le vei a u le nao alhung thei thei jong hung lhung jiu tin, ama min in hilai khu kimutona le kigeldoh tona nei jing u hitin, ama jong amin man louna dinga, aman amin akitah khu mansah lou ding, suhjom jing ding ti chu lunggel ahi jeh in, mun tina loi le pai hen lang nu le pa te ho jong le ikimutona mun u, ikilungmonna mun u hihen ti chu kahin seinom ahin. Tu chunga thil jouse hi kipa thu kisei hen lang le sei sei jeng ding aumin, keiho hinan imacha aumpon, jet le vei a u le nao mi jouse kithopina kachang uvin. Hichan chan a nei ngailutna te ho hi amin cheh in kisei jong le kasei jou lou ding ahin. Keiho chan dinga lom lou hitobang, Pathen in eingailu diu, loi le pai pha, u le nao pha, mi tamtah eipeh u hi Pathen in nathilpha bolna uva na insung cheh uva jong chamna le lungmonna napeh uvin tin, Pathen in nathilpha bolna uva phatthei naboh uhen ti chu kahin seinom ahin, kasei khel, kasei val um le kingaidam u tin, kei seinom chan chu tante. Phat program aban chal kit utin, insung mite houlimna chu ingai tauvin. Tuhin pute M Pauneo penna te phat chu ipeh diu ahin. Amahon phat anchai le houbung te phat nikiging dingin kahin hetsah kit in ahi. Ka ittah M Pauneo, tunia hung um ho jouse naboncha chung uva kipa thu kahin seiyin. Keiho hi M Pauneo a dinga anu apenna te anu chu keiho insung mi hin, keiho hi kahung kon nau le ka umdan u neokhat hin sei ta ding tin. Keiho hi Thingjang haosa te kahiuvin, kaninu hi chulai M Pauneo chulai insunga hung jineina ahin. Gasei ding chun tunia hi M Pauneo chungchang hihen lang anu chung hijongle ana ding ding chu kapute kapate ho hiding ahin. Keiho jong hi kavangse uvin, kapute kapate ho aum talou jeh chun, tuni hin kei kahung ding khan. Anina in jong kei chunga ka upa Thingjang haosapu Jangkho ama tunia hiding ding ahin, hijongle ama chu tuni hin Kangpokpi a aum jeh chun kidelna hina agamlhat jeh chun boina neocha cha aum jeh chun kei khel chun nang hung dingin eitin. Hijeh chun tunia hi M Pauneo hi keiho apute dinga jong minphatna tamtah aboldoh ahin, chuteng le nam sunga dinga jong thilpha tamtah, kipana tamtah ahin boldoh in ahung pangin, kakineppi mama uvin, kakipapi mama uvin. Tunin adammo aveiset chungchang a jong hin kajang kajaman pouvin, hejong kaheman pouvin, hospital aumin jong kana veman pouvin. Athi thu kahin japai uvin ahile, nopmo kasah lheh jengin, tuni hin kagel a le, insunga dinga kineppi umtah le thilpha, thilhoi tamtah ahin boldoh, aman eidalhah jeng u hi kagel le, aputeu jong kalungthom hao mama jeng uvin, ka-it mama uve ti chu tunin kaphongdoh nom uvin ahi. Chutah le M Pauneo tuni hin apute kaum uvin, apute hin tuni hin napute kaum uve ti hetna in, nalung a hin, chunga hin sakeng kana khai uve ti te hin tunin kahin seidoh nom hin tin, thusei thei akihipon, lasa thei akihipon, alou thei louva chu ading ding dang le ahoulim ding dang aumlou jeh a chu kahung dingdoh hin tin, katute, kachate ho jouse, adamlai jouse, tunin Pathen in phattheina boh uvin tin, chipha uvin lang, hampha uvin lang, leiset a chihna thepna pethei Pathen in chihna thepna napeh uvin tin, houtheina napethei Pathen in houtheina napeh uvin tin, damtheina pethei Pathen chun nabonchauvin damtheina neipeh uhen ti chu tunia keiman achaina kahin nei hin tin, tunia apute dola hung kalsong ho jousen pon kakhu nom uvin. Pon kakhu sung uva hi keiho phat kichai. Phat a banchal kit u tin, houbung te phat ahin. Thil khat kan hetsah nom in mipite ho. Lhan hi kito chai tabang ahitan ahinla, adung hi themkhat achom jeh chun tua ale te keh u hin. Chua chu, kosa phat mang numa phat ana mu lou ho chun kei koma hin hin hetsah uvin lang program chu ban ban a chu isuh to vai to tol diu hin. Tun houbung te phat ipe uvin, houbung ten phat an nau le alam alam a department ho chun aban ban chu in jui diu ahi. Tuni nikho a, gollhang Pauneo chungchang a guju henlang meikai jongle hung kikhom ho mipi jouse nabonchauvin kajanau salam kahin peuve. Hichea hin, Pauneo hi achanchin le anatoh athilbol jouse hiche program a hin hung kisoh kei in imu soh kei tauvin ahi. Hinla, tuin ama hiti ta jongle, hiche laiya hi in nei henlang hijongle, ama hi ahung vale kom jongle, a in a jong hi geh kha louvin, agol apai ho koma geh ji a hita chu kimangcha ahi. Hijeh chun insung mite ho ngailut, insung sem ding, semdoh tei ding, ti jal a, hichan geiya hi, a in lum a jong phatecha a kigenthei louva, aumna mun la hichan geiya genthei thina ho ahin to ahi, ahin to kha ahin tin, hitabanga genthei hahsatna ahin tona chungchang a hin, houbung in it veng kating homthol heh u jongleng, athi amang chu ahithei lou mama ahitan, hijongle kangailut nauva chun, hitabang genthei hahsatna chungchang a hin, houbung in kangailut nau najal uva chu, kong kana tohpeh jiu ahin, hinla, tuin tuchungin, keiho bol sanga hoi le phajo in, Lamka langa kei lhon, hoitah le kilom tah a eihin bolpeh jal uvin jong, achung uva kipa thu kahin phong in ahi. Hichea hin keihon kana chepi jing u chu ahile, kong tona hi koi koi in to ta jongle, houbung chena kana nei nauva hin, alheng ding paisa hita chu kana peh jing u ahin, tuin, insung mite ho khat penpen hung uvin lang, hiche hi neihung lahpeh diuvin kahin kou uve. Hintin seimo lheh jongle kei phat chu hichan hintin, tuin abandan a houbung sunga nute, khanglaite, tuin nuten phat hung kilah tauvo. Hung kikhom mipite ho, nai a henlang gamla henlang, hijongle nabonchauvin nute ho jong nabon in kahin lim uve. Chukit le keiho nute ho jong, kumlhun meeting a kakiphatsah dungjuiyin, hitabang khosunga mitsin khojinna ahung um ahile, ngailut vetsahna a pon khat na alung tom dingin kakiphatsah uve. Kalungset uvin, kangailu uvin, kahomtho uve ti vetsahna keiho nute hon jong tahi, pon khat na lung kahin tom ding uve, keiman kasei nom chu hichan tan. Nungah gollhang te damlou ha abol tauvam, kan mu man poi la kihoulim in nang hethem uvin lang. Houbung te program chu ichan chun akichai tan, tuhin aban chal kit utin ISTV staff ho phat hin lo dingin kan kou in, amaho hung kichai le abana phat lo ding chu KFDC ho in kiginpi u. Tuni kho hin seiding kavaimo in ipi hile, athi thite jongle tuni adam laise athi toupi thei dinga um jeh uvin amasa in Pa Pathen kathangvah in ahi. U Paoneo jal a hi program ijat ham khat a hi thusei lasah hung kipe kahin. Hiche laiya chun stage a kadin phat le hin kakipah in kathanom in ahin, tuni hin hiche laiya hung dindoh ding hi kajei thanem in seiding jong kahepon. U Paoneo hi it um mama jingin ama hi ijat le inam sung uva dinga hi pahcha lah a jong pahcha hoipen tah khat ahin, ama hin ijat le inam sung hi ichan ham khat in ajem hoi in, tuin ama umlou hi inam sung hi ichan ham khat a hi thomhao lheh ding ahin. Hiche keu cheilouvin tunin ISTV ama in Pathen phattheibohna chang jal in, athipna ho jal in tunin ISTV hi ama in ahin phutdoh in ahile, ama jal in, ama noiya tongthei a kaum jeh uvin jong ama jal in Pathen kathangvah in, ama chunga jong kipa thu kasei kit in ahi, thi nikho hijongle. Hijeh in ama ngailutna jal in ISTV staff jouse in ama ngailutna jal in pahcha ahin, chule pon kahin bolkhom uvin, hiche hi tunia dingin nangailut cheng ISTV staff natohkhompi chengin hiche hi kahin lhah nau ahin, chukit le U Paoneo lhase hih in lang, nam sunga dinga hi nangin nabol thei chan nahin bol a, ichan ham khat a nam sung hi nahin jem hoi ahitan, maban in jong nang tobanga hin tong ding jong Pathen in hin sep jing hen, chuchu kahin seinom hintin, mihem hina jal a seikhel seival um le Pathen minin kingaidam utin, keiho phat hichan chu hung hitante. Amahon pon hin khu uvin tin, abana program pha ilahpeh ding uvin KFDC ho. Amaho hung kichai le abana pha hin lahpeh dingin Rebecca Haokip, MLA Kimneo Thalhenga Hangnun pha hin lahpeh diu ahi. Ipi sei ding ham jong kahe hih in, apat ding dan jong kahe thei hih in, tuni hi nikho hi U Paoneo golvah nikho chu ana hile. Kipa chu um lheh ding ahin. Keiho cheng ho jong kahung kim thei hih uvin. Ajeh chu mun chom chom a um ngen kahiu le, apet in koiman kahin del thei hih uvin. Anatna jong kana hevah pouvin keihon jong. Hiche hi kagel u le KFDC hon jong kaponna pen uvin. Tuni hin aphatna ho hi kisei jong le kisei chim lou ding. Kijih tho jong le kijih jou lou ding. Ki-oi tho jong le ki-oi jou lou ding ahitah jeh in. Keihon jong bol thei kham kham a, keiho ding KFDC chairman khat jong ahin. Keihon jong ama hetna dinga bel khat kahin sem uvin. Chule pon kahin choi uvin. Keiho KFDC member jouse chu langa um ho chu koi koi ham ho ding thei jouse nei hung dinpi un lang. Langa hin. Chule U Paoneo hi neokhat hin sei be kit leng. Keiho shooting, film kahin bol pan uva hi, keiho loi hi mi lah jong kalhah ngam lou u ahi, ajeh chu kajah ucha ji hin. Mi hung teng le kakisel jiuvin, mi umlou teng le shooting kabol jiu ahi. Chan geiya chu pan kana la u ahi keiho hi. Chule min tampi in noise hen lang, musit hen lang, tot nopna nei jongle keiho dinga vang chu, kangailut pen u, kalungset pen u khat chu ahin. Hijeh a chu, tuni nikho a hi, keihon la bol thei le kanei tapouvin, pe thei le kanei tapouvin. Ama in avel a, keiho chunga hi direction jong ahin bol talou ding. A film ho a jong kahung pan talou diu ahin kagel u le, kalung u ana in. Amaho jal a tu, ama jal a tunia hi keiho hilai mun a kadin thei u ahin. Hia chu ama in a film bolna a Khupting le Ngambom banga ama in adeilhen pen dialogue khat keiin hin bol ing kating. Ti chu ama kalhah nau hitante. Avel a jong film direction ahin bol talou ding. Avel a jong keiho jong ama noiya katho talou ding ahi jeh a chu. A dialogue e. Lhingai heta hijongleng, kahet khamkham kahin tho ding. Kahin tho chai le loite hon pon chu ahin silpeh le, bel ho chu ahin peh le, keiho phat chu tunia dinga hung kichai ding ahi. Nampi khantouna dinga hi, nang le kei, chule nampi gollhang ho khut a kingam ahi. Hiche jeh a chu ikilungkhat diu, kitha kimat ibol lou diu ahi. Nang le kei kithokhom teng ule, Kuki society sung hi acham lou a khangtou ding ahi. Ven, Pu Thangkholun, Pu Letkholun, eiho lung kitoh lou jeh in, eiho khut mama na mollem tauvin ahi. Nampi lun lai cheng, tampi amollem ho jong ikilungkhat lou jeh u ahi. Hijeh a chu tunia hi, eiho ikilungkhat diu. Kuki society hi ijem hoi diu. Chutile, i society u hi dam ding ahi. Kakipah e, Pu Paoneo jong lhasei hih in lang. Na film a kajao nau, dialogue katho nau, na thupina ho, keihon kahin sumil lou. Kakipah e. Pu Paoneo hetna dinga, insung min hung kilahpeh leu chun. Saikul Lhangkei a. Ama hung, ama satah hung jou tahi. Heu lungset tah in kei thalheng in nei ga dinpi in lang tia ahin sei in, ama khel pun jong neina pun tom pun jong neina pehpeh in ati jeh a chu. Haokip ama dinga jong asu. Nagaland a um pi in tia ahin ngansi jeh a chu agom so. Hiche chu kan sei kijen to ji hon in. Kei dammo a jong hospital a ihung umpi a, surgery ka kibol lai a jong ei ha khovah pi ei jen in, ama thu hi, tu chung gal, Meitei gal i nei nau poh lalna tampi a um in, mi hetthei nam setna kom jong aum jin, ahinla keini ucha chu, kei jong galjam kahi jeh in, keini chu kana kilhamon to ji lhonin. Hiti chun phat kana mang lhonin, ama hin alunggel a, abol nom, atoh nom tam. Hichea chu akipatna dinga chu aman homestay hi ahin bol masat pen. Abana hi studio jong hon ding tia hi plan hi tamtah kana sem lhonin. Ahinla, ipi ham ama doi le tup ho jouse jong bolchai man lou a, eina mollem san u ahitan, Pathen program jong hinte tin jong kagelin, mi jouse dingin jong athoh hahsa mama jengin, hijongle, mi jouse jong iphat hiche nikho phat hi koiman ji tengle, aman bon eina jana lang, lungna chim tah in kijen hen lang, eidalhah diu hijongle, chomkhat beh hi kijen hen ti. Ka umlou kah, ama jong. Hitia eina dalhah u hi kagel le, na kasa mama jengin. Hijongle, tunia chu kakingailut nau mu ahi. Kei video a jong ama amu jiuva, kache chena a, Paoneo la tina dongin, ama chena a, nanaonu la tia, hitia hi, keini hi kikhen theilou kahi lhonin. Pathen phat tep hung lhung ahitah jeh in ama ana che masa tan hijongle. Mun chom chom a pat in mi jouse ama ngailutna jal in ahung kalsong ho jong alhamong inte, ti jong chu ka emin, hijeh chun achaina dinga tunia amin kahin doh ho, amaho thalhenga kahung nalona pen jong chu pon chu hin khong katin, chujoule keima phat jong chu hichan chu hitante. Phat a in tun abanin phat nei. Kuphida te ang kichai le program a um bangin special number. Ijeh inem itile itouna sot thim tan chomkhat kisuhal u tin. Tun Kuphida te phat ipeuvin ahi. Phat pha eipeuva Epau Pathen thangvah in um hen lang. Phat bichim tah laitah a, phat mantam tah kaman theina diuva phat hin peu houbung lamkai ho, khosung lamkai ho koma kipa thu kaga phong in ahi. Paoneo hinkho thusim le ama chondan, kakivop dan u le umin. Hijongle tunin chu jouse thei tapon tin, kisei thei tapon tin. Hi lampi na kaga seinom le mipi in het diu kanom mama. Eimi film hi 1987 in ahung kipan in. 87 film ahung kibol in hitin ahung che, ahung che in. Gamsung uva film cinema hall ima ahung kikha a. Cinema hall ima ahung bei. 2004-5 langa chu hung tang ahitan. Album ahilouleh ipi themthem hi ol ol in ahung kibol in, film bol lampang a hin ama hin lunglutna nasatah ahin nei in. Phone hin bol jin, hepa film hi bol kit tauleh tam ti ho hi ahin sei jin. Ahile cinema hall umlou dan, problem um dan hi ken jong kahoulimpin kakihoulim ji lhon in. Ahinla aman abol ding atup khat chu kabol ding ahi atin, nangap ma hile bol in, kei jong kalunglutna lampang hi ti kakihoulim uvin. Cinema hall ana um talou vangin aman film ahin bol in, tunin hiche program uva jong hin, ahinkho thusim a jong hin abol ho ahung doh in. Hiti chun aboldoh ho jong mipin avet dinga ason bul um pon, sum le pai jong amu ding jat mu dingin jong katahsan pon. Sei jong aseiyin, gentheina hahsatah tamtah athohna ho, aga jong hi igamsung uva cinema hall inei lou jeh uva, adei banga alo lou. Hinlah, athoh tuntun in, apong tuntun in, film li le nga abolin, album ijat ham khat tah ahi dan hi kamu in, kapachat in, chuchu mipi ho het dinga kaga seinom ahin. Chuteng le, lochat le mu ding aphachom apetpet in lentah um hijongle, filmmaker ho in akilochat pen chu, tunia ama alungdamsa lhana ikoidoh ding sa imel mu lou diu ahitan. Ama toh ikivop talou diu ahin. Hijongle film, album kiti ho hi leiset dohdoh ahin ahi. Chuteng le, hiche ahinkho thusim chomcha kijihna sunga hin, 2018 a Manifa a Tribal Film Award amu jong akimu in. Ahinla chulai a program sem ho in ina sumil 2022 a Kuki Film Development Association, KUFIDA in Filmfare Award loupi tah ana kibol a chun, ama jong filmmaker khat hina appreciation ana kipe in award ana sangin, hijong chu hilai program in vang adoh pon, hijongle mipi hon ama atoh phat man apachanna khat, alo khat kaga seidoh nom e. Chuteng in, quotation thusei aneina ho aum in, um jongle simple tahtah abah vanga, eiho theina mama diuva kagel khat chu, YouTube ma aman asei in, khangtou domdom ute, ati chu. Thudih thugil tah ahin. Ipu ipan paocham tu anei in, pakeng hilam le kithah pet ute, kiti jong kisei. Chuteng le suhchei le chun kalou, touchei le chun kalou ti jong kisei. Khangtou domdom ute, Paoneo sei hile ti, tunia pat a hiche jong hi mong talou ding khat, atudoh khat aum in ahi. Atahbeh chu ikhantou domdom u angai hi. Hiti chun, Kuki film bol jouse, farm chom chom, company chom chom kanei uvin. Hicho jouse lah a kakiloikhom nau chu Kuki Film Development Association, KUFIDA ahin, hichun tuni in, hiche KUFIDA lhasam tah hijongleng, a president u, Late Thangdoungel president chu kei kahin, tuhin, loite ho adang jong tamtah jong lai atouvin hijongle, kanunga hin dinpi kaloite ho toh, ama kangailut nau le, ama kalhasetpi nau hi, kakivop talou ding ahi jeh uvin, ngailutna le kajabol nauvin, tuni hin, pon khat kakhu nom uvin, insung mite Pathen in lhamonna, lungmonna pen tin. Chule atoh ga ho, akhutsuh ho, nampi in imu cheng u le, kisemphatna inei thei ho kilah u hitin. Hiti chun ama lungdamsa chunga hin tumpon hin khu vinge ti chu chaina kaga sei hinte, kakipah e. Upa Neo, naloi nagol, natokpom. Hiche pon hin kahin khu ve, natokpom na leiset chunga akilang. Amahon pon akhu jing uvin tin, special number program um khat chu ana ngailha utin, Gollhang Jampu Haokip Aigijang. Aman hiche la chu ana sah jou le, houlimna hi um nalai in, masanga kana sei bang chun, alhan kitoi themkhat aneo jeh chun, cha chu asuhkeh uva, asuhlih dei jeh chun houlimna nom phasah khat hung ben chu, chu aban ban a in pe diu hin tin. Chilang kichai le tuni chule nilhah in houlimna phat ala ding ahi. Tun Gollhang Jampu lasa dingin kou tauvin ahi. Mic in kilah doh ing kate o, jeh chu la di hi jeh. La Pathen la sah ding kiti teng ahile, kipa ni ahilou le golnop ni, Pathen vahchoi la isah hile ilung jong amom in, lunglen la hen lang ipi hijongle. Tuni, lhaset ni ti ding ham, lungjin ni. Hiche nikho tabanga hitia Pathen vahchoi la gasah ding hi, thasetna chu hipon, kei chun kana ngap lou hi, kajo lou hi kahi vang chun, insung miten ala ngaisah pen adam lai sunga, khutina Christmas achena hihen lang, function ipi hihen lang, khosunga khanglaite houin kaina hijongle, ala ngainom pen, asah nom pen ti la hi. Phat in nang nangah lou ding ti la hi. Tuni hin insung mite deisahna jal in, tuhin sathei ding ium uvin Pathen ithangvah uvin, Pathen loupina dingin ana sau hitin, kei sah bou hilouvin asathei jousen jong jui ute o. Khut beng thei in jong ibeh thei u ahi o. Halha jep o themkhat nau track chu. Hello, hello, hello. Kot khabul ahung gei tai. Kigusan um jing. Sopi nang kiging jing jengin. Phat in nang nangah lou ding. Phat in koima ngah chom lou ding. Kei vang Pakai nei ngah jingin van golva na alha dingin, van golva na alha dingin. Lei genthei lhiso kana, nuse thei leng Pakai, van Jerusalem thah chu lhun kal ka ngah la le o Pakai. Phat in nang na ngah lou ding. Phat in koima ngah chom lou ding. Kei vang Pakai nei ngah jingin van golva na alha dingin, van golva na alha dingin. Phat hoilai ka lhamang tai, nei ngaidam in o Pakai, lei genthei lhiso kana, dalha tange na gam nom a chun. Phat in nang na ngah lou ding. Phat in koima ngah chom lou ding. Kei vang Pakai nei ngah jingin van golva na alha dingin, Van golva na alha dingin. Loupina Pathen chang tahen, U Paoneo jong lungmongin hung kichol o. Ana chal utin. Tua houlim dingin tunia chule nila phat ipeuvin, chuban le ana kiging dingin Nu Tinkhuni Lailoiphai Haosapi. Tuhin tunia le nila ikou tauvin ahi. Hmar pao a hung sei katin. Voisun hun tha le hun lom um mi petu U Paoneo jar chauin hilai hi kan hung tlung thei hi a hmasan Pathen koma lomthu um sin la, chun conductor hai koma khom lomthu ka hung hril ni sin la. Keini hi Hmar music album Chuni le Neilal Nidang Lai Thonthu a mi ni a. Chuchu M Paoneo a direct na hnuoia mi ni a. Ama hin Hmar ṭawng pakhat khom a hriet naw a, amiruok chuchu ka loipa koma hin a sei intin, Sir, ken Hmar pau imacha ka het lo. Hmar pau ka het sun sun chu in rengin mangṭha ti bou ka het e, a tin tin. Ahivanga a tumru ka ti a. A san chu Hmar pau in rengin mangṭha chau a hriet laiin Hmar music album a hung direct thei hi kan ta ding chun chu theinghil ngai, theinghil ta naw ding ni a hung ni ta a. Chuchu lawm a um em em a. Chung lai zinga chun ama hi a music album hai chu la um a ta, a memories dingin. Amiruok chu ama hi kan hmu ta naw ding a na, kan ngai em em a. A first and last Hmar music album direct khom ning a ta. Chuchu keini hin kan ngaihlut zie in entirna dingin Thangsu pun a rung chunga kan hung insiltir ding ni raw sen. Chuni le Neilal crew hai po khan. Naloi ho um kit e boi. Ibola mi ni kilhasah sah jeng am boi. Anu. Boi, ichi nabol lai uva. O boi, sumil ni le um e. Boi, ichi pa. Boi, nabol a naloi ho nakilhasah sah jeng ta. Tun phat a banchal kit utin, Nu Tinkhoneng i kouvin, ama hang laiyin, abana houlim bolpi dingin, Chaljang ana chen lai uva a bete tin, amin jong kisun pon, ama chu in kiginpi dingin kan hetsah kit e. Masan, Pathen in phat pha eipeh jeh in Pathen ka thangvah e. Lamkai te hon extra phat chomcha khat ana hon uva. Chomcha khat ma Paoneo chunga ka kipana ho sei thei dinga ka um jeh in jong ka kipah in, lamkai pa chunga kipa thu kan sei e. Program ka sem lai u hin, kum bula haosapan ei dalhah ni uva hin, program kimasem thei lou, emergency hi jeh chun, program ho ana che chau, mi tamval houlim nom a tamval in, program hi kana boi u hin. Tun Paoneo chungchang a jong hin, program ka sem lai u hin. Hiche a chesa a ka boina ho chu ka ngaito uva le, houbung mite, kho mite ho hi ka kiphalam uvin. Ama jong mi het khat ahin, thusei nom hung tam intin ka tiuva. Hita hi program ka suhnem, ka suhnem u le. VA ho gei jong chu kiphalam val uvin thusim jong asei doh thei, ana sei tapouvin jeh chu, program ka sem nilhah uva chu kiphalamna thu ngen ngen kana sei jeh u chu. Tunin Paoneo hi, Paoneo chunga kalunggel themcha, kipana themcha khat. Ama lung chunga chu, na kasei banga chu, phat ho kino di jeh a chu sei talou dinga kaumsah ahin. Ahivangin la, phat chomcha khat hung um jeh a chu kakipana. Alung chunga kasei le, kalungdam jep ding ahi jeh a chu kahin sei nom ahin. Paoneo hi, mi kikhel ahin. Akikhel dungjuiyin, asei ho jong kikhel in, abol ho jong kikhel in, aphat jong akikhel e. Tuchung thil hin, thil jouse akikhel khel in asoh in. Ama hin, gel phah lou ben ama, kei ka personal a dinga chu, kanu sopi ahin, kapenna nu, kanu, apa neo te ho cha ahin, pendol a chu kapu neo ahin. Hijongle khuchen dol ahin, kei haosa nu hi dan a kaum tah phat na chun, ahaosapi dan in kaum in. Hijeh hin keini ucha hi, ahi tin jong, tem ka close lhon in, kaphoh jeng in, phat jousen kaphoh jin. Akah le kahousi jin, kah le katilkhou jin. Kangailu, kampha kakihou na le Paoneo jong kati pon, Neo, Neo kati ahi. Abana chu, kahom tho vala kahung ikhat phat, Ngau Pao, kati jin na, hitia hi kipu kai lhon in keini hi. Hiti hin kana um lhon in, ahile, ISTV hi ahin bol tan. Ken kasun lel ahi. Kana song lel in, ahivangin ahin bol tan. Ahin bolna hin, akum akum a hin Marina in jong ahe in, ISTV first anniversary, second anniversary kiti ho hi ahin mang jin. Hichen manna hin kei le upa hi, mi lah a eichoi sang lhon in. Aban le kei i khumin, ti ta tene, Lailoiphai min hi achoi sang in. Ngau Pao he ho jousen Lailoiphai ahe in. Ama jal hin Lailoiphai hi Meitei in jong ahe in. Eimi phaidunga um hon jong, Ngau Pao chu koi khu ham tile Lailoiphai. Lailoiphai chu hoilai ham tile Makhao area. Hiche Makhao area le Lailoiphai hi Ngau Pao jal a hi phaigam a eiho, eihe khalou hon jong tamtah hetdoh jeh in Makhao area le Lailoiphai ichan ham khat na choisang hi Ngau Pao ahi jeh in tunin alung chunga kipa thu kasei in ahi. ISTV anniversary man ji teng jongle kah le upa jong, ipi ham in ahin mangcha jin, kei jong khatvei eimangcha in houlim eibolsah in. Mipi masanga Kuki Inpi a mi loi le gol tamtah, aloi agol thupi ho tamtah lah a khatvei jong, ipi ham chief host dan khun eimangin, kei jong kasei nom nom kasei in kanui uvin. Hiti chun akium in, hijeh chun Ngau Pao jal a hin, alim amel in imacha tah hihen lang, tuni hiti hin, ji le cha chi le, pi neilouvin eidalhau jongle, ama jal a hin Lailoiphai le Makhao area hi mi tamtah het in aume, ti chu mipi masanga kahin phondoh hin, Ngau Pao chunga jong kipa thu kasei in. Hiti chun, ama keini sanga Ngau Pao he ho hin, Lailoiphai hi Haokip kho hi sa in. Ngau Pao sanga keini eihe ho hin, Ngau Pao hi Baite hi sau. Hichan chan a chu keiho ucha thum, kaloipa toh, Ngau Pao toh keiho thum kikah hi aum in. Hitia hi close tah, close tah ahi. Kei jong insunga hi kahe in, ahin dan, aum dan kahet jeh hin. A unu tabang banga hi, kah le kapho ji, kah le katilkhou ji. Ihe soh kei uvin, Paoneo umchan hi. Akah le video khu nuijat jat na hung soh ji chu o. A video khu ivet le comment jat jat hung kisei ji chu o na. Hiche phat le khun video a ahin bol a. Ahi, akilom mo behseh khu ahin sei a. Akilom mo behseh ahin bol phat le phone kabol chet. Pao, hiche chu, namel se, phat phat le se le nama dinga figure nei nei hi chu, kithupi sah dam tang kati le. Ama pa, ama a dialogue ngeina chu, koi bosen ve u ya chu in kap doh, ama a kap doh lam jong kithei lou va ti ji chu. A kap lam jong thei lou va, min na kap doh ja, video hung viral ji chu na. A houlimna ho, thuseina ho hi. A ngai tah tah jong a viral in, a ngaimo tah tah jong a viral in. Chuphat le chu min comment ngaimo ahin sei phat le. Ken phone kabol chet, message kathot chet ji, kapho ji. Ahi jeh chun khatvei jong hi kasei le. Phat le se le figure nei khat nei tah chu me tua kasei bang chun katin kapho le. Koi pa ya chu chu, kon jong chu chu ni kap doh ham atin alunghang in. Hiti tabanga hi kana close tah a kana hin hon ahin. Tu hin ama hung bei tan. Abei, chule hiche bei kon ahin. Abei na ding mihem in ka pao chungchang le, tu chung Ngau Pao chungchang ahin. Thil geldoh thah khat kanei in. Mihem in ithi ding teng le. Eiman kihet hi jongle, ilhan ahet hi ti hi kahet hi. Keiho jong ka pao hi, ama tabanga, Jan a jong nom tah a kium khom a phut tah a kihou man lou ba eidalhah ahin na. Athi, hiche na ding ahin, ama hi abei ding kahet lou vang uvin, 2025 sung ka umdan u, kave, kangai, kathah ngaito in, abana 2026 January, Christmas a pat a date 31, January 31 chan sunga ka insung uva, chule keima ho ka umdan u, ama toh ka umdan u, ka chate toh ka umdan ho hi, kanung gel a le kasei ji, mi koma kasei jin. Ahet lou vang ahi, kahet lou vang uva hi, 31 nia pat a hi, napao toh nakihou thei lou diu tai ti hi, Pathen in gonsa koi hi, ilhauvin ahet hi. Hiche ibol u jong hi Pathen in eina hetsah u hi. Ikisihna, kakisihna thei tamtah kabol lou aumin, kakisih louna ding tamtah kakibol doh. Te chu Pathen kathangvah na ho aumin. Tu chung kanghu pam chunga hi, hichu kahin geldoh ahi. A tarik ho kahechat tapon, naicha khat ahin ahungin. Henu, henu lhan hi hampa khulin, hiche hi cement hi, imachan kibol jou hijongle cement kabol ding ahi, atin ahungin. Aphai, aphai kati ma loi ho phasah ngel khat toh ahung uvin. Hichun cement hi ahung bol uvin. Hiche jou hin sot lou lai ahin. Lam nahung niu chu tarik ijat tai. Ama athi kon nai ta chu na. Hapta khat ham ma hin ahung kit in. Hiche ni hin in a ahung lut tapon, Lalam le Luiminthang loinu ho hin a upa chunga in govil tabang ahung bol uvin. Ama hi angeina chu tou lou hi chu. Khulai a hi vale le, ta hi vale le, hung lut lou ahi. Ache ding kon hin gate kaga lhai doh nan. Chabi hung don in kati le. Hei, kadu he, kadon he ati an ma, keini kihouna chu, ima, khankho nunkho ti chu, bebhar um louna, pap, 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 ti kihou kahi nan. Ahile, cha hung don kati le, ada phat chun. Theitui jong um chong tang, theitui be hung thola tang, hung don tang kati le. Kadon te, kadon te he kiti chu, nung nga da, hoilam khat na khu, lheijal, aloi ho toh. Kei jong he, aman jong inung vet talou ta, che ta theitui be hung don dan kati le, ache teitei phat na chu. Kanghu pa, avan van lang, in nga ding kihol louvin, avan van lang. Kati chu. Avan a evin, evin a lhein, lhein lang. Ajole, u Jangpao bang khunung na ta chun kati chu. Kakihouna han achaina ahitai na. Hiche chu, kati banga kino, cha cha hung don man louva ta, ka in mai, ka gate mai uva khu, Tinbem ho toh hin. Chuti che tau chu, cha be hung don o, kati le nop lou phat na chu. Kei jong chu nunga hi, kahi ti se, ngau pa, in ka ding kihol nge ti louvin a. Ai, evin, evin a lhein, lhein lang. Ajole, u Jangpao banga khun hung um ding kati chu kasei a ta chu. Ama jong hol jong iti lou ta chu kasei ding kakisei a kakikhen hon chu akichaina ahitan. Tunin ama hung bei phat nin. Ale hung bei kit le, ajing nikho chu bol ding ahi, houbung mite ho kakihou uvin, kho mite ho kakihou uvin. Ama hi mipi het khat ahitan. Tuna vui le ding chu hithei lou ding ahi, tu jan jan khat. Laiya hin gesah u hitin. Ajing le chun kilom dom in bol taute, tahi, kho lamkai ho, houbung lamkai ho, kakihouna khun akihou uvin. Jeh hin Minthang koma kasei in boi. Nanu la lam ho, nanu, kate, sorry. Lamka langa naloi nagol ho, hospital a kipei ho, nahetna le. Paten sten lang napa chu ngai bol tabang u chun, tujan kijan gesah ding ahitan, lou phatechan kap ding u, naloi ho hospital a kipei ho phone bol in katin, aman koi koi ham phone abol in, ama hi tujan kagesah diu ahi jeh in, lou ho phaten in kappeh uvo tahi kakihou. Ajing a hi vui ding ahi kakihou lhah u ahin. Ale kala chun Lalam hi, nasopi le Laigui ipi ham aman hi akijom ahi tun kingai dih sah lhan. Achun Lalam hi koi koi koma hi ahung tao. Minthang koma ahin seiyin, "He boi, min khopi, kho kihouna sai tai ti tang nanu Lalam koma chun," katin. Ahivangin, a Lalam hi kho haosa ho, houbung lamkai ho koma hi aka hung kap phat na chun, houbung lamkai hon ahin phatsah dan u ahitan, kei hin, ana che uvin lang, hol nasa uvin lang, in hi, Saino banga khul, gul jong ana um hi, chi lah hi. Gul jong atoh toh jeng u gul len, kakichan kei jong lou hi, ipi ham ganhing, lutna thei lou, ganhing phap, ganhing lou ho hi, jole gul min tin ngambom koma, gul le tang um nai pi kikap le phat pen ding ham kati le, ipi ham khat packet ni hi in pen kei jong chu chu kala in, gollhang chapang ho koma hi, hiche nachoi uvin lang nalut masang uvin che lou ho hi phatechan the uvin, gul le tang um ahi, gul len khat um ahi, hiche vel ahi, hiche mi cheng talou ahi a chu na, gam khu lai ta yen, katin kapen. La gollhang ho, upa ho chu, chi hol sa ding a kitol su. Sun langa hi kei jong chu nom ta, jinga kivui ding a ban, min na i cho na bol va na suhtheng tau le tahi. Baro pung khat langa khu atou mei mei dinga kache le ha, program akikhel ta hi ti ti hi tai tiuvin. Ale, na phatsah u tam, mo a koi ding, ti ti ding hin program ka khel tauve ti phat chun, hei ha, pha di na mo kati. Ajeh chu Kangpokpi boi lai ta, boi hung kipat ahi tan. Kam boi toh, ajon hung insung mi hina chu kati banga kei chu chi insunga dinga chu, ka pu te insung ahin, langkhat a dinga chu haosa kahin. Haosa te hina jong chu ka lung, ka kiphat lam, insung mi hina ka kiphat lam in. Ahipoi chu pi chu hibang boi lai a chu kisei chu. Lalam hoi hung lhung dinam. Ngaikim hoi hung lhung thei dinam ti chu ka lungboina hi phat na chun ka kiphat lam in ta chu. Kinga nga hen lang, hiche te hoi hung lhung thei hiu le, mi a thona kisuboi ding kati le, ka kiphat lam toh ito ka boi in. Hiti chun ka um ni lhum tauvin, ale ajing a hin, ajing a thai a hin, ahung ni hin phone ka bol. Lalam hi, phone ka bol le, hoilai na pha tauvam kati le, Kohima ka pha kigo tauve ti phat chu ka lungmong. Senapati la chu hung doh thei dinam ti chu ka lungboina hin. Chun damsel in Pathen in ahin pui lhung uvin, boi genthei jong le hahsa jong le, Pathen in ahin pui lut thei jal uvin tunin, lam, hiche kah chu ka kichatna le ka lungboi ka sei chu, ka jah jah pat na chu ka lunggim ahi lamkal a hi ipi hung ti dinam, hibang gal lai a, communal gal lai a, hiti hung boina khat in toh tau le, hoilang kisun hitam, thi chunga man kiti banga chu na, ahilou lou khat, lhosatna kitoh ding ham ti chu, naote ho hung kitol ding ho chu ka lung ana kham, ka imut, jan jong chu ka imut talou ahin. Chu khat khat phone ka bol ji hoilai in pha u tam kati jin. Ahivangin la, Kohima in khalva pat na chun vang ka lung among tan phone jong ka bol tapon. Hichun tunin hitabang lungkham tah a, gal hibang khoh lai a, damsel a Pathen in ma eipui u chu. Eipui uva hichan program ilhun thei u hi, insung mi hina jong, mipi chunga ka kiphat lam na hung ol tan, insung mite ho jong iti banga, tunia, i kho i veng hovin, ni hijat sunga, in tua hi, akhatvei le haosa hina kasei khatvei le insung mi hina kasei thu hin na. Tu ni thum ni li ni li nga sunga hi, insung hi, hiche veng hi, mi keiho, gal a pat na hi mi um be talou hi a chu, mi ho hi hiche veng kana kichat u hi. Koimacha kilut ngam lou hin. Ahijongle chu, khomite ho, heng le kom hon, in vel ho, phatechan la na suhtheng uva, na suhtheng uva, ana suhtheng uva, tuna mipi touna thei, gina thei, insung jong chu, insung jong hitabang hitalou ahin. Chu jouse, ka khomite ho kiti le, khomite ho chunga kipa thu kahin seiyin, hibang phatechan la na bol, lim bolpeh uva tuna mi jat kikhop thei ho hi, khomite ho jouse chunga, pate ho jouse chunga, nungah gollhangte ho jouse chunga, chule in sutheng jing nute ho jouse chunga, ka pute thakhel in kipa thu kahin sei e, ti chu hintin, chun Ngau Pau jong tunin aphat lou nei dalha ta jongleu chun, inja loiteu khat na sei banga chu, ama um ta hijongle, a legacy hoitah, tamtah adalhah pa hi. Nuijat um tahtah jong adalhan, phatchomna tahtah jong adalha tan, chun damsel in, damsel tile lungmong in, na lha lungmong in, kicholdo in lang, khomiten, na kan ngailutna ho hi, nang jong, kan ngailut nau le, na chunga ka gim nau, ni thum ni li sunga hi, hall jong avel vel a kisa hin jeh chun, khomite hon, nan ngailut nau, khomin na choisang a, muntin gamtin a nang jal a, mi tamtah in, i khomin ahetdohna ho jouse, na unun, khomi ho jouse chungin, na chunga kipa thu, thakhel in na chunga kipa thu kahin seiyin, chule khomite hon nang dinga, insung lutna ngam jong hilou, compound sung lutna ngam jong hilou. Tuna jutjol sel a mi jat kikhopna thei a, na hin koipeh, khomite chunga jong, na lungdamsa chunga, khomite chunga jong kipa thu nang khel in kahin phong e ti chu, hichan chu tante ka kipah e. Phat a ban chal kit u tin, thusei hon thang sei cham u tin. Lhan ho hi akichai tan, asei nom ngan chang chu ihi diu hi. I bon chu kei sei lou chun, aphat hi an dol lou ding hi chun. Phat nei ding hon sei cham jap jap hiu vin ang tun. Phat nei dingin Charjang a na chen lai uva abe teu, ati a lui te chu chu phat ipeuvin ama, phat nei u le abana in chepi diu ka pu ho loi phat ipe diu ahi. Din le din lou di chu kiphat lam lheh jengin, conductor pun jong hin sei te in phat hin sao lah pong kating. Keima hi le kamin Thangkhou Mate, Houpu Mate tia min eihet ahi in. Keiho hi Chajang chen nop laiya kapu Semkholun le kapu hi ana kibe hun ahin. Amani hung bei nungin jong, kapa Ngamlen toh kapa hung kibe kit in. Hiti chun akhang khanga be kahung hiuvin. U Ngampao, U Paoneo katin, kei dinga chu hepa kati ding dol ahin, ama le anao ka u Naochong hi, amani hi, he u katin adang se vang hepa, heni kati ahin. Ajeh chu khang khat a hung kiseilen khom ahi jeh chun hepa ni kiti thei tapon. Ama hi, tuni nikho hin insung bete hina in jong, in lang, keiho hi kachennau Kangpokpi ahin, gal jou a chu Kangpokpi a cheng kahi tauvin, kanu jong hi ahung nom lheh jengin, kapa hi aum tapon, ka inkote dang jong ahung thei ding aum tapon, kei hi, lamkai hapta khat um dinga Bangalore a kona kahung potdoh ahin. Kangpokpi che dinga kaum nitah in, ban ahung um le ka U Paoneo in adalhah u toh kitoh in. Kangpokpi jon thei talou ahi, ama long lhahdohna le Bangalore kakinungle pai kit ding ahitan. Tuni kho hin, bete hina in, kanu hung tahih jongle bete hina in, pon khat kahin silpeh nom uvin. Chujongle ama hi gasei be leng, personal tah in gasei be leng, kaneo a pat a ama hi eina ngailu, eina lungset mama jeng ahin. Kagolhen til laiya mi veise tah kana hi in, ka u Naochong hon jong het ding ahin. Ama hin eina jan jing, school kaina hoa imama eina boipi jing. Bangalore lekha sima kache kona jong ijakai eina suhtohpi ama ahin. Tunin kangai mama jingin, chule Bangalore ahung pha jep jep jin, Bangalore ahung phah seh in jong ka in ahung vil teitei jin. Ningkum a ahung a chun, ken jong, in a kakou in, neh kasempeh in, YouTube a jong chun ipi lim ana la in, video ho ana la ana koi jin, kabete in ti chun, ngailutna neitah in, eihung vil jing un. Khatvei chu nga kamat nom e tin, nga man a lake khat a kapui uvin, nga kaga man uvin, nga tampi kaman doh uvin. Hiti chun hinkho kimang in chuchu, keini dinga kimutona achaina hung hi ding dan ahitan. Tuchung kahung potdoh in jong in a nahung ding, homestay a nahung ding, bu kahonpeh ding naneh ding ahi tin. Hinlah kiche man nailou in hiti hin, eina dalha tan. Ipi hile, U Paoneo jong nom in kichol intin, alha jong lungmong tan tin, phat chomkhat kimuto louva kium in, ningkum Bangalore hung chun atahsa chu kavet le lhasam kasa mama jing tan, masanga eineo lai chu ama hat jo ahin. Ningkum ahung chun tahsa chu lungset um mama jingin, phaten kijen in U Pao katin, ama jong henge tulang hoitah in kakijen in kadam dom tai tin. Hitia chu, kilungmong jep ahin, hinlah tunin phat lou chang lou, adammo lam jong kihe louvin dalha uvin. Pon ana um mama jingin. Sei ding tampi, sei ding atam in phat kahung man khom nau, son a son hin kaneo a pat a, kalet kagolhen chan gei, kajinei chan gei a jong eina boipi jing khat ahin. Sei ding atam in hijongle phat kino jeh in hichan chun hin ngatang kating. Kaloinu in pon khat hin choi in tin, hiche bete hina kahin khopi diu ahin. Chule tepna nom khat kanei nom in, sopi u le nao chajang a kona hung amel kamu sau sau in, kimuto lou neng sot tan hijongle chajang a kona hung kalsong i um le lungset tah in khatvei hung utin, i sopi pau, i u pau, i nao pau lhahna hi pon khat ana sil khom u hite. L Chajang vangkho a kona hung kondoh jouse, nute, pate, u le naote ho. Ama hin chajang ngai mama jing ahin, jo haosapi na sei ma banga chu aum umna min phau ahin. Chajang jong hi album, movie tampi a ana jaosah ahin. Aban le loite ho, Pa Seiminlen Doungel, aman jong angailutna le alhahlelna thu ahin thot toh lhonin, tompon khat ahin pe in, hiche jong kahin silpeh paipai diu ahi. Kakipah e, kei seinom hichan chu tante, seikhel seival kingaidam u hite. Aban program chal kit utin, kei jong kang kino thim tan. Kapute phat nan pe utin, kapute phat nan kichai le, mipi houlimna achaina ding chun Mokha Area Chief Association chu chun kiginpi untin, chijong kichai le chun program a amaho chu itol le, iphat chu che jel rei te. Tun kapute phat ipe uvin ahi. Phat kipe chin lai ta a, phat hin peo conductor pa chunga kipa thu kahin sei in. Asei ma bang keiho kahiu le kapu, Kuki Artist Progressive Union lasa kiloikhom ho kahiuvin, kei kahi le Mimin Haokip, kapu a dinga Vice President kahi in. Tuchung U Paoneo in eihin dalhahna chung hin keiho a dinga jong manna phatah ahi in. Ipi jeh inem itile, kalasa ho jouse hi ama jal a hi a value hung kihap ji ahi in. Keihon la kahin sahdoh phat u le ama in album ahilou le film ho a ahin jaosah phat u le hiche a chu keiho kala ho jong chu mi het hung hi a, inam sung uva dinga jong ngaithei hung soh ji ahi in, hijeh chun keiho a dinga jong mi poimo tah ahi ti chu kasei nom in. Keihon jong ama kangailut le ama kalungset u vetsahna in pon khat hin silpeh uving katin un. Chuna dinga chun kapu a pat a hung kalsong thei ho lungset tah in hung dinpi leu chun kipa um inte. U Maxi Minthang Haokip ahin. Kimneining, Rebecca Kimneining jong hin, tah le Marina, nang jong hung pot lang, ban le Maxi Hahao. Adang kakou kha lou ma jong lungset tah a hung pot ding kakihetsah e. Keihon pon kahin khu chai chai uva le Sakhao Production te ho jong chun jong phat alah diu vang ahipon a, akhuna ahin nei pepe ding u ahin tin chu keiho phat chaina hung hi ngal ding ahi e. Amaho loi jong pon hin Area Chief Association ho phat hung kilah lou chun phante. Abana hi alou thei lou khat hung um kit in. KSO te hung hi di dan ahin. Sangaikot block hi le kilometer chun phone in bol uvin. Amaho ta Mokha Area Chief Association ho phat kichai le KSO te chun phat nan kilah pei pei diu ahi. Sopi pau, M Paoneo lungdamsa funeral service a tuchan geiya hi adam nalai changse ama kin tong thei dinga phat pha eipe nalai uva chungnung pen a um Pa Pathen min loupi kan thangvah na hi. Tuni hiche kin a kimangcha lah a hi kin thempu hi in, chule insung mite ho hi in, Tilai Loiphai houbung khosung mi hi in, chule film fraternity a kona hung kalsong ho hi in, jet le vei a hou lamkai, haosa upa, minu mipa nabonchauvin, kin jong keiho chenna dol a hiche Mokha Area Chief Association thalheng in kangailut nau le kajanau salam kahin peuve. Phat chu keiman program hi expect khat chu kana bol ahi in, ajeh chu ama jong prominent figure khat ahin na. Hijongle ajou a sei bang chun, amun ajanga chu phat lah thei ahi jeh chu phat chu kan lah ahi in. Tuni in i society uva, Kuki Zo society, tuna hi we lost one prominent figure tiu te, ahilou le pioneers in the field of cinema, ahilou le tulai YouTuber, ahilou le film production langa panla khat chu i society uva hin aum tapon, Ama na dalhah mun hi kona lo dam vang chu kasei thei pon. Ahin, phat kan lah nomna chu adang ahipon, ama hi one of his many contribution, tampi aboldoh lah a hi khat chau chau hi highlight kabol nom ahi. Hiche chu ahung kikhom changse, hunung teng jongle future a hung lhung ding ahi. Nang jong kei jong chule inam sung uva kitilkhouna thei ding khat na chu, hiche chu recall kan bol nom ahin. Ajou chun Rebecca nao Kimboi hoi a, hoi langa ding hi tou hita. Chu kana mu in. Saheibung haosate chanu hin tua ihet diu, Chief Magistrate eiho Churachandpur District a um Session Court deham Janggoulin unu hi e. Ama chu kan mu le kei jong ipi ham kalung hung kidang lheh jengin. Nao Paoneo hi kin jong eiho chilanga chen hi kan het lou ahi. Ama hi na. A u Ngamkholen hi kahet ahin. Maybe eiho contemporary kibang maithei ho sanga vang chu hen senior jep intin. Ama chu kana het ahin. Kahetdohna hi adang ahipon, keiho inkom, Olamlen, kei inkom chana chu nao Paul kiti khat hi. Chavang Kut iman teng u jongle compere a pang, chule cinema jong tho khat aumin na. Pu Paul hi. Amaho toh hin hung kivop jiu. Cinema tho dangdang ho hi, hitia chu kimu jia. Hia khat na chu kan hetdoh ahin. Phat kinoi jeh chun, ama contribution ana neina, tuni kikhom changse koma kin jong kan podoh nom khat chu, Imphal khopi sung a hi ISTV hi um ahin, amin thang lheh jengin, television dang um pon eiho, Manipur pumpi henlang mun dangdang hijongle, golning golkah thusoh lasoh jouse hi 9 PM teng le khun telecast abol jiu ahin. Sun le hin adon khom uva, entire Manipur sung pumpi a thusoh hi, nilhah pung 9 teng le khun full a hi, amaho hin news aphon ji ahiuvin. Chule hiche ISTV hi eiho Manipur a dingin amin che lheh jengin amun akichang thei pon na. Chomkhat jou chun Impact TV chu ahungin, ahivangin Impact TV in apha jou deh pon. Ahile phat chomkhat jouvin tua nao Paoneo hin Kuki Channel, hiche ho Kuki slot khat hi amuna ding ahin boldoh a chu, mi dingin ima hi hijongle eiho nam sunga dinga hi, chua chu min eihetnau khat hung kipatna ahi. Sopite ho, hiche ahin bol phat na chu eiho hi Kuki Zo community bou hitalouvin, Manipur a cheng community jousen ilim amu thei ta chu. Kuki Channel a kipe chu a viewer chu whole Manipur pumpi, even outside na. Hichea chu aphatchomna chu ipi ham tile, inam sung uva in jong ihet phah lou tampi um hi chu. Civil officer ho, IAS officer nei ho jong interview gabol u na. Aban leng teng le military lang kihepoi. Aban le tua sei ho sports langa kihepoi, art and culture langa film tho ho. Interview agabol jiuva cha chon lhahdoh ji teng ule chun, min jong in hetnau, recognition in pehnau na. Jong chu akhatna hi chu. Hichu ihei pang lou diu ahi. Tunin aman heta hijongle, pioneer hin ama chu train khat lampi chena dinga chu jungle chu kivat na hin na. Akivat jong teng le anunga chu mi che thei ahi. Hia chu tuni inaopa u hi ol ol a chu nan het diu ahi. What is his contribution? Ahilou le, eiho, especially to Kuki Zo community a hi ipi ham ti chu nahet diu ahin. Hichun in jong, hiche keu chu hitapon, muntin gamtin a eiho, ichennau mol le lhang hoilai lai lah a gacheuvin, a background ho chu, igamkai ho chu akap uvin, la ho toh ahin tho kit uva le na. I popularity u hi Kuki community sang hi chu, imachai lou vanga chu, ichennau mun ho hi mi mun dang toh kibang lou ahi. Inei ho, eiho resource ho, heritage chu ko chu min koi tang. Gam le go inei ho. jong chu mi a toh kibah louna hi tampi hi, i nam sung, i gam sung uva hi min amu thei hi. Hichu hoiya chu through ISTV na. Ka kipana lentah khat chu 2012 a avel vel a lha jiuvin, kei in Penner House, Berea kithenso jong chu avel vel a hung ji. Paoneo hin, ka kipana khat chu kihe man hih jongle, ka gam kahi ti chu he ding ahi na. Berea in kilutna chu Makha Berea ahi ti chu he ding ahin. Chong khu an lha mun jin. Ka kipah lheh jengin. Hia chu tuni hi ka gel a hile, hiche neokhat beh chu seidoh lou ding ka nom poi. Hia hi ama contribution hi olcha chu in het diu ahi ti chu ahin, aban le, achaina a ka seinom chu adang ahipoi, tuni adeh in naote ho, adeh deh in, film fraternity sunga um ho jouse chun, tua hi i sopi pau, Paoneo chu um talou ahin, tua chu ama dinmun hi na, kon alah ding ham ti chu nangho khut na um ahi. Hiche hi we need to carry on, hiche job hi thil bei chu hipoi, hijongle hiche chu mit thei lou ding ahi. Tua amdang changse aman adalhah sese hi, tuni in film industry sunga um naote ho, or even outsider na, koiham who are craving to take up job of aman adalhah hi, hiche vacuum a chu ong a chu i koi lou diu ahi. We need to fill up. Hita chu we need someone to come forward and take ama footstep chu lah ngai ahi na, akeng chotna chu lah ngai ti hi. Adeh deh in, tuni film fraternity ho le ahung kikhom lah a hi khangthah te ho. Tulai chu science and technology, telecommunication, hiche bou a hi vannoi ki capture ahitan. Hichea chu, i thep lou uva ahile, film thona kihepoi, ipi kihepoi. Tua jong, Kuki-Zo chaten phai khopi a hi exodus i bol ho, i thoh ho hi tho dehset lou chun, oh, akhang akhang a chu tunia chapang ho chun ahin het diu hi chu. Hiche hi ngai ahi na. Hia chu film industry a role hi vet nai le, it's a very, very important ahi. Mo noise thei lou ahi. Hia chu tuni nao Paoneo hi, insung mite ho jong, puldouna, lunghalna um nante hijongle, puldoupi tapou hitin ama hi society sunga dinga hitobang thilpha khat bol ahi ti joh chun gel u hitin, i lung u Pathen lhagao lama kilhamon kit leu hen ti hi ken jong ka seidoh nom jeh a chu phat kan la ahin, pon khuna ding ti ho chu kan bol tapouvin, chulanga hi eima chang cheh chu kan kibol hitauvin na. Hijongle, tunia chu kahung dindohna chu Makhao area pumpi thalheng ahi ti jong chu, ina geldoh diuva, phat kan la ahi, kakipah e, kei phat chan chu tante. Phat program ban tal kit utin, KSO Sangaikot ho chung program aban chu chal kit utin, tuhin houlim sanga insung nga kona seihei khat amin, sei bangkhai khat, chuchu insung miten ahin kilah diu ahi. Tun M Paoneo class band ho ikou tauvin ahi. Paoneo classmate ho kiti chu hoilai muna ham ti chu nana lungdon maithei u ahin. Baby Saikam School a class, 97, 98 ana kai bom ho chu kahiuvin. Chua chu, mun dang dang a chu classmate jong ana um nan tin hijongle tua classmate kiti chu Baby Saikam School a classmate ho chu kahiuvin keihon jong. Kaloipa u Paoneo ngailutna jal a chu hoilang langa umkhom a galjam ho atamjo chu galjam kihi ding ahin, a Paoneo jeng jong ahin tua aloi classmate ho jong phai a pat hung galjam ngen atamjo kahiuvin, keihon jong imacha peh thei bol thei kinei hijongle Paoneo lhahdohna le insung mite ngailutna jal in thilpeh neokhat kanei nom uvin, kan kilhonpi ka classmate teni jong hung uhen lang. Chule, insung mi ho le, program gong ho in hitia min chong dinga program a phat hin peh jeh uvin, jong chung uva kipa thu kan seiyin, ka loi teni chu hung u hen lang. Pon ga khu ving katin. Chule pahcha vui toh kan choi uvin, chini le bongnoi. Cha omna chet chu kim nei jou te le chini bongnoi toh kan choi uvin. Chule u, la lam hung lang e, envelope neocha khat dong ka ga pe nom uvin. Hiche chu keiho phat chaina hitante. Insung mite ho phat nei din kan kou in ahi. Pu Mangboi, hoiya na um am? Um talou le ban tol u tin, program sunga lap le houlim sah u tin, tuhin kipa thuseina insung bepa phat ana pe u tin. Hiche program chu bepa nan houlim jou le minister pa phat chu hung hi ding ahin, tun insung bepa phat i pe uvin ahi. Kisang thimin, kiloi nim hiu tari nge. Kipa um e, tuni insung bepa hina houlim thei dinga ka um jeh in, amasapen Pa Pathen ka thangvah e. Tunia ken ka seidoh nom pen chu, chanute ho jousen gamla tah a, asopi pau lungdamsa ahin del u, khohtah a hung jih uvin achung uva jong kipa thu kan sei jin. Chuteng le Pastor pan jong akin tamtah ahin dalhah a, tunia Paoneo lungdamsa vuidohna dinga ahung thei jeh in jong ama chunga jong kipa thu kan sei un ahi. Chuteng le vaihom a eipanpi pa chunga jong kipa thu kan sei jin. Tunin Lailoiphai houbung khosung mite ho jouse, nahon athina pet a tuni chan geiya nana boipi jeh uvin jong naboncha chung uva kipa thu kan sei un ahi. Hichu hintin, ken ka sei ding adang aumpon. Kilharo teng le, thivui jou teng le hin, insung miten, mipi nehkhom ding ka sem uvin, hijeh a chun, mipi ho jouse ibonchauva, koimacha kamhei louva, in lam jon lou dingin, mipi ho jouse temna kan nei un ahi. Hichu ana he u tivin, isei ma bang uva, Paoneo ngailutna jal a hung jousen, an kam khat cheh ineh soh kei diuva, Pakai mina kan temna ahiuve, ka kipah e. Insung bepa kona houlimna chu ingai tauvin. Aban hi Pastor pa phat dang hi tan, ama phat masangin tuni ka vaihopna hin aban phat ka nei kit talou ding ahi jeh chun Pastor pa kan peh le achai chan chu ama in an kilah ding ahitan. Vaihopna sunga hi bolkhel, seikhel jong um ding ahin. Ijeh inem itile tuni tabang hi mi program asei nom tahtah tam, ahivang kipe lou lou ha jong nam diu hin nommo in sa pou tin. Chuchu kahung taona hin, ka vaihopna sunga ka bolkhel, ka seikhel um jongle kingaithem ute ti chu ngaidam kan thum ahi. Chule hiche Pastor pa hin lhan lang tah a an mopoh ding, chule insunga maicham chan chu ama mopohna ding ahin. Tuhin, Minister pa Reverend Jamkhothang Baite Gambi Pastor pa ama phatna dingin kan kou tan ahi. I tou ka lo sot thim tan. Ipi jongle, i chana in mapui jing u Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni in Paoneo a lungdamsa vui thei dinga in mapui jing u, avelin Pa Pathen thangvahna kahin pe e. Ajeh chu tulai a hi thina manna jongle itobanga ki-op thei louva, kivui thei lou hi atam tan. Pathen hi aphan, jingkah langin go jun me adai thun tun niang sa kit in. In mapui dan khet u hi, mira mu thei amin. Paoneo chungchang thua hin, insung mite hen lang, khomite hen lang, houbung mite jongle, apute lang jongle, ahin sei soh kei tauvin. Ama chungthu kiseina hin ihe soh kei tauvin. It um tah, mi pamei tah, mi poimo tah ahi ti hi, imu uvin, ihe doh uvin. Kei hin insung mite hon hethem uvin lang, kahin he behseh pon ama hi. Athun Lailoiphai mi hijongle, ama hi, Lailoiphai a, ei tour program ho phat le, aum kha behseh lou hijeh hi, kana het behseh lou e. Kei sangin kholang peh Golera um ka inneipi na nahen. Monday ni le Lailoiphai a thivuina kanei ding, Tuesday ni le Shillong lang kajot ding kati le. Koima phai mo, Lailoiphai a kivui ding kati. Paoneo Haokip kati le. Ama jong kati pamei tave, lungset um tave tin. Hoiya tah nei kihe ram mo. Ama khun, YouTube la pila khu, aphat sa khu ama khu nei vet hile kilom in. Kanu vin jong adip dampi kei in a-it lut lut in. Pamei asan. Kahin sei lona pen hi, akoi koi jouse a dinga mi poimo, it um tah, homtho um tah kare ti chu kahin sei ahi in. Kei hi chigi kin kichai chai le gangtah in lang kajot ding. Ji, ni 10 lhing ding a dinga kholjin gu kahi in. Kei hin tunia hi ina kicholdo ding von, kigon ding, kisuhtheng ding, jing la khun Shillong jong dia kigong kahin. Lai houbung mite nin hetsau chun Thangchani tin. Phana chu, Thangchani chu ki-ong nave ta katin. Ahile, ani la lang khat in secretary pun, pastor pu, insung miten temna na nei behseh uvin, mo ka koi tari a, ningthou kani ding ti tauve, tia petsah chu kalungkham pen ahin. Vem, pastor khat hina, aki pension kon jong hin tin, akiveisin, itha lhasam in. Nikhat beh hi ina kicholdo hen lang, aban in kikholjin le ti hi, kana program ahin. Ahivangin, Pathen thilgon hin tin, akipel thei pon. Pathen in jong eimapui uvin kei jong dammo veise tah hijongle tun chikin a kimang thei dingin Pathen in eiumpi jing avel in Pathen kahin thangvah e. Phat sotpi hinla tapong katin. Hijeh a tuni conductor pun asei banga hi chilai kin lhadoh nai nei jou jou le lhanmol langa thivui nai nei ding u. Inkile lam teng u le chilai hi lhamonna ahilou le Pathen henga panpina maicham inei diu chu chu kei phat chaina hung hi ding ahin. Ajo ikitol di dan pau hi Umdan hi thil hong hi gari a pu ding hile kilom in. Gari sunga hin atou thei thei, insung mite ho kong toupi thei hong tou in tin, amasanga hi gari ma a hi houbung chairman pa masan tin cross aput ding, anunga kei le Tuna upa, ahilou le pastor hung lha jouse i kijot ding u. Hiche nunga chu gari hung in tin, gari nunga chu mipi hung kitol ding ahi. Hiche chu ana hethem u te. Pathen thua minute 5 somcha houlimna kanei nom in, eikithopi din Bible chang themkhat kahin sim nom e. Genesis bung 3 chang 17 a kahin sim pan ding. Chuin mihempa jah a aman, nangman najinu thu nangai a, naneh louhel ding ahi tia thu kapehsa thingga naneh tah jeh in, nangma jeh a leiset jong hi gaosap chang ding ahitai. Tonggim le hesoh genthei thoh pumpum a, nahinkho lhum keiya neh nakihol a, an neh naneh ding ahi. Chule nang dou din theimi ling le meithai seltho ling hung keh intin, chujongle tollhanga anche louhing naneh ding ahi. Leiset a kiloidoh nahi jeh a, leiset a nakile kit kah a, namaiya ulsa lunga an neh nakibol a naneh ding ahi. Ijeh inem itile nangma leivuiya nahin, leivuiya nakile kit ding ahiye, ati. Leivuiya nakile kit ding ahi, ati. Pathen in athu thah in bonchauva neiphatthei boh peh uhen lang. Tunin tahsa lhagao a isopipau, inaopau, ichapau, ithupau hi Pathen thutep guilhunna ahi ti hi ihetsau jongle thah geldoh diu kanom in. Hiche laiya kikhom ahen lang hen lang khangdong lang hijongle, eiho jong bonchauva leivui nungsoh kit ding ngen ihiu ahi. Ileiset kholjin nauva adin Christian tia dinga gal, Satan gal hen lang, tahsa gal le pikal gal tampi in dounauva in gal nukhah pen chu, chule gal jona hi thi ni ahi ati hi. Pathen thu, First Corinth bung 15 sung kona sim leu chun, gal nukhah pen igal jo niu chu thi nikho ahi ati. Pathen thilgon ahi hiche. Tuni eiho loi kihoisah hen lang, kiletsah hen lang, ipi ham kihaosah hen lang, kibol theisah jongle, paoneo banga leivui suh dinga khatvei ni le ithi thotho diu ahi. Apeldoh thei ding koimacha kiumlou ahi. Ahin hiche thina hi kipa umtah ahi na. Koi dinga kipa umtah ham? Pathen in agoulou dinga alhetdoh chate dinga chu hiche thi ni hi, hiche khela kipana dang um talou ahi na. Hijeh chun mitheng Paul in thi hi kei dinga hamphatna ahi ati. Unauteu, ahamkoi ho lah a ikikhop le, asung lai kila chu ipi ham vang kihepon, alasah u le, alam u le, akhotbeh umdan u khu anom in ahi na, akipah mama uvin. Kipa thuseina, revival chan nikhat a le ni u chu thi ni hi, unaute ho hin. Ipi ham itile, thi ni chu gal jo ni, gal kichai ni ahin, Pathen koma icholdo diu nikho khat chu, hiche nikho chu ahi. Hichun thi ni hi eiho dinga hi kipa umtah nikho chu ahi. Ahivangin kan seisot lou ding. Da umtah khat chu sopi u le naote ho. Daniel bung 12, lai chun sim jep ta ding kati. Daniel bung 12 lang khu sim a ahile, thil khat aumin, bung 12 chang 2 a kipatsa chun, Chuteng le mihem tamtah leivui lah a kijamsa chu hung thouvin tin, abang bang chu tonsot hin kemlou chang uva, abang bang ma chu tonsot geiya kijumso dinga vetset a um ding ahi, ahung thou diu ahi ati. Leivui a ikile diu ahi ti. Ahinla hiche chu achaina hilou ahi. Eiho Pathen chate, ahilouleh Pathen asemsa mihemte dinga leivui a hung kisem a leivui a kile nau chu achaina hi nailou ahi. Mitheng Paul in aseina khun, ipi ham, amu milho, akicholdo, amu toh tekah nalai, leivui a kile kah u hi. Pathen in, hiche Daniel bung 12 chang 1 a sung chun asim leu chun, Pathen in leivui a sohsa amithengte ahin thodoh na ding, ahilouleh amithengte hen lang, amithengte lou hijongle athodoh kit jing chu ana koi veve chu Old Testament khang lai peh ana. Daniel koma gaothua ana hetsah ahi. Leivui a kisem a, leivui a le che kit te chu khatvei ni le, ni nunung ni le ahung thou kit diu ahi ati. Tunin Paoneo hi iteng tho dem kiti chu ama le Pathen kikah ahitan tin. Ama ding thu jat kisei jongle, akichai taphat chom tapon tin. Ahivang adam lai te ho hin, eiho jong leivui a kile ding ahiuvin, leivui a pat a thodoh ahi ngam ni teng uleh itobang dinmun a kaum dem ti pa hi tunin kikhom ho hin, ikingaito thah diu kanom in ahi. Hichea thodoh nikho hin chini in aseiyin, loikhat chu tonsot hin kemlouva dinga thodoh diu ahi ati. Anina loi chu itobanga thodoh diu ham atile, abang bang ma chu tonsot geiya kijumso ding le vetset um dinga ahung thou dingu ahi. Damun meidil a che ding ho seina ahi na. Koima votvam nung so lou ding aumpon. Votvam iso tah vang uva, leivui iso tah vang uva, thodoh kit lou ding koimacha umlou ahi. Hiche thodohna pa chu, thodoh ni aumin, hoiche joh a chu ithodoh diu ham? Tonsot hin kemlou, Pathen anga choldo dinga leivui a kon hung thodoh ding ihiu ham? Ahilou vetset umtah, ja um, dei umlou, hiche damun meidil a thodoh kit ding mihem ihiuvem ti hi tuni hin Paoneo ivuidoh diu toh kilhonin, eimaho lhagao hinkho pa hi ithah geldoh diuva deisahna chu kahin sei hin tin. Seikhel, seivalam le Pathen min in kingaidam u tinun, kihoulimna teho Pathen in athanbonchauva ding phattheiboh piu hen. Ngam, amin tah chu Ngamkhopao chu na. Lhadohna kanei ding ahitah jeh in langa, along, athilong pudoh ding ho chu nagon tuh hitam. Hichu gon tuh san nakikoi uvin lang. Mipi hung ding intin chu lhadohna kanei jou jou le, taona kanei le, ikitol peipei diu ahitai. Tun Pathen jana in bonchanna ding soh taute le. Ana thip taute le. Tunin isopiu Ngamkhopao, nangma hi nangai lheh uvin, nangai lheh uvin lang, na-it lheh u jongleng, mithi nahi tah jeh in, i Pakaiyu Jesu Christa hung kit kah a, lhanmol lama choldo dingin, Pa toh, Chapa toh, chule Lhagao Theng minin, keima Reverend Jamkhothang Gambih Pastor in kalhadoh tai. Pathen in nalungdamsa hi umpi jing tahen. Amen. Pathen jana nakun cheh ute le. Ka Pathen o, tunin tahsa lhagao a kanaopau, kasopipau, kachapau, kaupau hi it lheh u jongleng, nangman lhagao nakoma choldo dinga napuitou tah jeh in alungdamsa hi lhanmol langa hin vuidoh thei dingin kahung kigong tauve. Hichea namapuina neichan na chunga kipa thu seiyin namin loupi kathangvah uve. Hiche kinte ho hi boilou hila damsel a kachai theina diuvin, nangman eimapui jing nalai ding katao uve. Pathen in alungdamsa in inmun nadalhah hi nangman umpi jingin lang, chulai hi ama a kona namelhoina loupina phondohna inmun hiding kithopi ding kataopi nahi. Chang dinga chu thisan a lhatdoh Pakai Jesu Christa mina kahin thum u ahi. Amen. Kasei bang chun Chairman pun cross in pon tin, abanin kei le pastor dang ho, upa ho kijot in tin, anunga gari hung dei je. Lut nailou maithei chu. Setkol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in chan ka lhauve, ka lhauve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto ding chan ka lhauve, ka lhauve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto ding chan ka lhauve, ka lhauve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto ding chan ka dau ve, ka dau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung tamban na dingin, ahoina sei jou lou gam chu, thisan in ahung tai zalenna gam, ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung tamban na dingin, lungdei lhatdam te lenna mun, lhung thei lou ka dip dam e lhandampu, nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung tamban na dingin, nilhum ngai lou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in, pon loupi sil in lengin lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun, ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung tamban na dingin. Nilhum ngai lou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in, pon loupi sil in lengin lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun, ka ngai tave, ka ngai chu thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa mel dei um chu mu ka nom, ka lungkham banna dingin. Lungdei lhatdam te lenna mun, lhung thei lou ka dip dam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa mel dei um chu mu ka nom, ka lungkham banna dingin. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin ka mao ka kap sun nitin in. Pon loupi sil in lengin lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa mel dei um chu mu ka nom, ka lung. Oh boy. Na loi jouse na ngai a, mi na ngai a. Hilai a na changa nom dite bo. Oh boy. Ka nao hi. Anu. Oh boy, na kilom e. Ka i vale boy. Oh, na mel khat vei lai nge, chai dei na. Oh boy. Oh. Na lupna mun hi, na lupna ding hin ka phal lou dan o he o. Pathen kin theng khat a kimangcha ding hi, dei ven ma supen in Pathen henga panpina thumna khat na nei u te, Pathen jana kon cheu. Sethem. Che ka nao. Ka sopipau, ka chapau, ka tu, lungdamsa. Neipi jal un ka kipah un, na min loupi ka thangvah un. Lungset tah in Pakai hiche program ka nei sung uva lang. Chule alungdamsa ta jongle, ka sopipau kivui ni ding mun. Kivui ding ni ha ka tao ne. Pakai lungset tah in mipi ten lang, na sa chapo kei. Thei dingin i mangcha uvin tin. Pakai Jesu Christa mina kahin thum u ahi. Amen. Tunai kimanchah ding dan u hi Bible chang kahin sim ding, kahin sim jou jou le vuina kin chu i nei ding u. I nei jou jou le Pathen henga kipa thu seina i nei uva, i dalhah pei diu ahi te. Ajeh chu chulai hi cement natong natoh ding ahitan. Lei kivu a kibol a, lei vu kichai tah kingah tui talou dingin. Kipa thu seina i nei jou jou uva le cement natong un anunga chu nom nom a kitoh diu ahi tai. Chuphat le in langa kitol ding ho, in langa adeh in insung mite kikim a, Pathen henga lhamonna, chule kipana i nei theina diu maicham i bol diu ahi. Hichu chu tuni kimanchah ding dan u ahin. Bible chang i sim masang kate. First Corinth bung 15, chang 51 a pat kahin sim pan ding. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut lou dingu ahi. Ahinla sumkon gin nunung pen na chu khai khat sunga mitphet kah louva ibonchauva kikhel soh kei dingu ahi. Ijeh inem, ajeh chu sumkon hung gin ding chule athi ho chu, sumkon hung gin ding chule athi ho chu monmang thei louva kaithouva um ding. Chule eiho ikikhel dingu ahi. Ijeh inem itile, hiche monmang thei hin monmang thei lou chu akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang thei in monmang thei lou chu akivon a, thi thei in thi thei lou chu akivon teng tahle, jona in thina chu avel lhum tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, namidenna hoiham? Thina midenna chu chonset ahi, chonset thaneina chu dan thupi ahi. Pathen in athu thah in ibonchauva dingin phattheiboh peh tauhen. Isopiu Paoneo lungdamsa hi Pathen thutep banga leiset chu leiset a, leivui chu leivui a hung soh kit theina ding le tonsot hinna thokitna achan kah a, hiche laimuna choldo dingin Pa toh, Chapa toh chule Lhagao Theng minin ivui tauvin ahi. Pathen in alungdamsa hi umpi jing tahen. Amen. Hiche thilhana, chibai bolna sung kihong kilo lo hi. Abol nom tan det nom le, involve na vang sung lin jang hi o. Glass kikoi in sep te vin te ve. Phat tom ka di nong ye bol nom nom sa di. Lo boy. Sa ni pe ni ta. Yo. Na changa pha di na. O ka Pathen o, lungset thim, ka taonau na sangin. Lungdamsa hi. Na mithengte na tauvin. Hichan a na mapuina chunga kipa thu seiyin na min loupi ka thangvah u ahi. Hilah a kona hin veng ding ka taopi nahi. Na mithengte nahung lhatdoh ni teng le Pakai, lungkhat kah louva, kon gin nunung teng le. Hiche mon mang thei tahsa hi, mon mang thei lou vang thoudoh a, thi thei te tahsa hi, thi thei lou tahsa hung thoudoh ding, chule manmo tah tahsa loupi tah hung thoudoh ding hi, kinemin Pathen, nangma mapuina le panpina umpi ding nang ngai in abe ding ka tao u ahi. O Pakai, nangman chulai a natong te ho, ana semte cement natong te ho na umpi in, boilou hel a mun te ho, vin a thin ana semdoh na mo jal in na min loupi ka thangvah u ahi. Ka jong hi Pakai boilou damsel a, avuina chunga cement natohna jong hi mapui jing nalai ding ka taopi u ahi. Kang kile ding te uvin, in lama damsel chai pui lungva program chen chen ka, achai chen ka en mapui jing diuvin, athisan a lhatdoh Pakai Jesu Christa min in ka thum u ahi. Amen. Nga lhin na din a. Nung yam chu kile lang. Nung yam chu kile lang. Te chiu te na tamo. Yam te tau te. Kile te ba jin na sim te pha la tu mai chi diu ta. Tu ti lo lo pai ko te ka ta no lo ti nung ta yo ti no. Abu kai ka mo. Kai ka. Chi, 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 chi. Hoi lang ko di ba di ni la ti la, silang ako ko di ni. Mang. Lim kilau te. Lim kilau te. Kilau te, kilau te, kilau te. Bol. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, jel un. Leiset chunga